Madame Minister. Merci, Här President. Bon, ech gesinn, dass e Gesetzesprojet, dee fir vill Diskussioun suergt, an et ass net ëmmer einfach, d'Saachen einfach duerzeklären, well awer eng ganz Rei prozedural Froen och dra sinn. Dowéinst, an et waren och e bësse Confusiounen deelweis heiansdo an den Avisen. Mee wat ass d'Finalitéit vun dësem Gesetzesprojet, dat ass, d'Strofprozeduren ze beschleunegen a méi effikass ze maachen. Dat ass ee vu Projeten, déi an kommen dann an no. An op där anerer Säit ass et d'Zil, d'Reform vum Sursis ze maachen. An dat Ganzt schreift sech an an d'Recommandatioune vum GAFI. Mir hate wéi gesot de 27 September 2023 krute mer de Rapport, wou kloer ervirgaangen ass, datt mer eng héich technesch Konformitéit hunn, mee datt mer musse Verbesserunge maachen, fir d'Effikassitéit vum Dispositif. A mir ginn natierlech och hei an op d'Kritike vun enger ganz Rei Expertgruppen, notamment och de GRETA, de GREVIO an och, mir droen och de Bedenke vun der Voix des Survivantes vir, déi mer hei gemeinsam an der Chamber diskutéiert hunn. Bon, et si véier grouss Ännerungen an dësem Gesetzesprojet. Déi éischt ass, wéi gesot, déi vum iwwert de Blanchiment an Artikel 501, 6 vum Code pénal, wou mer probéieren, den Dispositif ze vereinfachen, andeem mer op den Délit an de Crime renvoyéieren. An dat ass eng Formulation de texte, déi mer aus engem Gesetzesprojet geholl hu vun Iech, Madame Tanson, op Recommandatioun vum Statsrot an och vum Barreau. Den zweete Volet ass d'Ännerunge vum Code de procédure pénale, wou mer eng ganz Rei nei Moosname virgesinn. An dat, wat schonn ugeschwat ginn ass, ass déi sougenannte Mini-Instruktioun. D'Mini-Instruktioun gëtt et scho méi laang, mee et war de Constat, datt se net effikass ass an doduercher net genuch ka benotzt ginn. An de Parquet huet et ganz kloer och erkläert, datt besonnesch en matière vu Cybercrime a Phishing dat heiten extrem utile ka sinn an datt d'Procédure, esou wéi se elo ass, ech mengen, dat ass eng Fro vun der Procédure, ass net effikass am Sënn, datt si net schnell genuch virkommen. An si hu gesot, datt se 1.100 Dossieren haten 2024, also véier pro Dag. An am Kader vun der Mini-Instruktioun kann de Parquet also verschidden Akten, e kann net alles maachen, mee e ka verschidden Akten, wéi d'Perquisitioun, d'Saisie, d'Auditioun vun engem Terrain, d'Zeien, d'Expertise an de Repérage. E kann awer keng Écoute téléphonique an e kann och kee Mandat de dépôt an dësem Kader erausginn. Dat heescht, et sinn nëmmen dës fënnf Akten. An de GAFI huet tatsächlech och recommandéiert, datt mer eben Enquêtes parallèles maachen, wat dat hei, dat hei wäert dozou féieren. Dann soll et ebe méiglech sinn, datt de Parquet net nëmmen een Akt ufreet, mee méi Akten. An doduerjer hu mer natierlech d'Lëscht vun Infraktiounen, déi hu mer e bëssen ausgeweit, déi ass awer och net substantiell ausgeweit ginn. A wat haaptsächlech geschitt ass, ass deen Délai ebe vun dräi Méint gestrach ginn, fir dass mer méi schnell weiderkommen. An ech verstinn all d'Kritike vum Droit de la défense. An den Här Mosar huet eng Motioun déposéiert, fir justement deem Rechnung ze droen, well Ech war net derbei bei den Diskussioune mam Parquet, mee wann ech dat richteg verstanen hunn, dann huet de Procureur och méi wéi eng Kéier gesot, dat ass eng Fro vun der Enquête de manière générale, well vue datt mer net an der Instruktioun sinn, fale mer op d'Regele vun der Enquête. An ech muss Iech soen, et ware 60.000 Enquêten d'lescht Joer. Dat heescht, dat do ass e Problem, deen net d'Mini-Instruktioun als solches betrëfft, mee ech si prett, op de Wee ze goen an d'Regele vun der Enquête ze iwwerschaffen, wat den Accès op den Dossier ubelaangt. An dowéinst sinn ech awer frou, datt mer konnte mat dësem Projet, dee wéi gesot enger Rei Bedenken och vum GAFI Rechnung dréit, konnt weidergoen. A mir wäerten och kënnen iwwert d'Enquête schwätzen an den Accès um Dossier. Mee dat ass net just eng Fro vun der Mini-Instruktioun. An och dat, wat och an der Kommissioun nach thematiséiert ginn ass, ass den Délai de citation. An do wéilt ech awer kuerz och op meng Äntwert op d'Question parlementaire vum Sven Clement revoyéieren, wou kloer gesot ginn ass, datt de Parquet net op 8 Deeg zitéiert, mee wesentlech méi laang Délaiën huet, fir justement, datt de Prévenu kann och den Dossier kucken a sech preparéieren op d'Auditioun, also op d'Sëtzung viru Geriicht. Dann ännere mer den Artikel 102 vum Code de procédure pénale, fir eeben och den Dispositif méi effikass ze maachen, well mer mierken, datt d'Prozeduren oft blockéiert sinn, well mer net d'Leit un d'Leit kommen, a besonnesch bei Gesellschaften. Dowéinst aktualiséiere mer den Dispositif fir physesch Persounen a mir gesi kloer vir, datt Gesellschaften och kënnen inculpéiert ginn am Fall vun hirer Absence. Wéi gesot, Mini-Instruktioun, dat doten. An da komme mer bei den. Wahrscheinlech deen Artikel, dee mer haut am meeschten diskutéiert hunn, dat ass den Artikel 195 I vum Code de procédure pénale. Et war esou am Moment, datt, am Moment ass et esou, datt de Riichter muss extra motivéieren, wann e wëll feste Prisong schwätzen a wann e kee Sursis accordéiert bei Crimen an Déliten. Mir, dee, mir. Änneren de Prinzip. Zum Deel awer och net ganz, well mer elo en Ënnerscheed maachen tëscht manner schlëmme Strofdoten a méi schlëmme Strofdoten. A mir setzen an deem Sënn genau den Accord de coalition ëm, dee dee virgesäit, datt bei méi schwierege Strofdoten, méi schwéiere Strofdoten, wou e kloer och seet, dat do si Beispiller, mer dee Prinzip ëmdréinen. Dat heescht, d'Zil ass et, d'Perspektiv ëmzedréinen. Wann de Riichter den Dossier virun sech leien huet, da kuckt en net, sinn Elementer am Dossier fir feste Prisong, Mee e kuckt, sinn Elementer am Dossier fir Sursis? A wann där keng do sinn, da gëtt en och kee Sursis. Dat heescht, mir nuancéieren, et ass net eng 180-Grad-Wend par rapport zu deem, wat 2018 festgehalen ginn ass, mee mir gi méi spezifesch op d'Criminalité grave an. An dat ass eppes, wat mir wichteg ass, datt mer hei endlech eis och d'Moyene gi fir d'Criminalité grave. An doduerjer rekrutéiere mer jo och méi an der Magistratur, mer rekrutéiere méi an der Police, mee et ass wichteg, datt mer d'Criminalité grave hei en Considératioun huelen. De Gaffi huet och kloer gesot, en huet kloer gesot, datt vill Sursis gesprach gëtt an datt dat net dissuasiv ass. Dowéinst, mir reagéiere jo och domadder hei drop. An ech muss soen, Dir kritiséiert dat elo, mee ech hunn awer keng Alternativen hei um Dësch gesinn, fir deen dote Problem anescht ze léisen. Dir widderspriecht lech och zum Deel, well Dir sot, Dir wäert esouguer limite prett bei de Violences domestique op dee Wee ze goen, an et ass genau do, wou Der sot, wou d'Zuelen et net giffen hierginn. D'Zuele si volatil, jo, dat eent Joer ass esou, dat anert Joer ass esou. De manière générale, an dat hunn ech och dem Marc Baum op eng Question parlementaire 2024 geäntwert, geet de Sursis awer an d'Lut. Dat heescht, elo kann ee soen, hei sinn d'Zuelen net, mee et sinn der nach vill ze vill. An dat ass meng Suerg. An ech hätt gär einfach, datt de Riichter, wann e sech mam Dossier beschäftegt, datt en déi dote Fro Kuckt, datt e kuckt, sinn Elementer do, fir de Sursis ze spriechen. A wéi gesot, dat ass eng Ëmsetzung vum Accord de coalition an et ass besonnesch awer och e staarkt Signal. Mir sinn an der Orange Week oder mir kommen elo an d'Orange an et ass besonnesch e staarkt Signal, wa mer schwätze géint Gewalt, géint haislech Gewalt, mengen ech, da musse mer och kënne soen, voilà, mir hätte gären, datt déi zousätzlech Hürd do an deem Dossier dran ass, fir datt gekuckt gëtt, ass de Sursis justifiéiert. An ech muss ganz éierlech soen, Dir hutt jo elo all déi Petitiounen, Dir waart derbei, Dir gitt bei all déi Associatiounen, dann hoffen ech, datt Der hinnen haut och erkläert, wat Der haut esou gestëmmt hutt a firwat Der esou gestëmmt hutt. Dat hei ass, wéi gesot, eng éischt Etapp. Et wäerten nach Etappen nokommen. Dir wësst, datt mer notamment am Kader vum Drogendësch e Groupe de travail och agesat hu fir d'Prozeduren ze acceleréieren. Do wäerten déi éischt Projeten Enn des Joers, allerspéitstens Ufank nächstes Joer komme fir déi ganz Procédure op de Leescht ze huelen. Well mir kënnen eis net ëmmer beschwéieren, datt et ze laang dauert. A soubal mer eng Propos maachen, gesi mer 100.000 Schwieregkeeten, wisou mer d'Procédure kéinten acceleréieren. Ech sinn op alle Fall frou, datt mer dës Etapp haut maachen an ech soen Iech Merci fir d'Ënnerstëtzung.